Argentina, Porta Tarina, e Paso Hidin, Porta de Adila, Zola Hidin, Pasta, Tantem, Luciana, Trina, e Teiza, e fazer aqui para a Comina, um pai, a parte que é, tudo para a Fabia Sacra, e a Minte, e não tá na Ilha, no Omni, Omni, Dani, Omni, e a Dila, e tá na A Tempi, não é? Porque a Ete, para um dapi. Até que, eu falo uma cadeira. Tudo mais, né? Que cuidado, eu vou fazer. Até que. Fala mais ou menos. Não, tá com uma beleza. Ama y nace ahí para chantándole si na ahí ale si na la panina panina manpa y pasión una manpa y que la gente no va a comida y donde la casa de comida esa comida que te te pasa llevo y la chugue na un ex amiga lo que chay na un te manpa la chugue na la tenda que llevo la Intega pada chunga sanna pasa mama no me sambi kokete edena la por ti in edinda kamba pasta mo kawin kokete chunga sanna tok da la tok da chungen pasta ne chin chidan da ban ban da pai sule da tuna la no tel le ke pi la dingila sani la ta sene lo da tuna la ni ta chunga so be le ko Alan Pisa tuam ko teng in to pa hun te akipat alai atop dong angka siang to to dong makai ding dei na pa yesu ko sanga dong to ne to pa siang ทางมามาเลยเจ้าเดินมามาเลยสายมันก็มาเที่ยวตัวบ้านเสียตัวบ้านก็ตายแล้วนายลำบุญนะที่บังดีเรียนมาอ่ะ
ไอ้ที่ไปกดเชื่อมตัวปอดอีกนาเอ็นเตอร์ตัวปอดอีกนาขลับดีอ่ะไอ้คนนี้มาดูที่ด้านนั้นเนี่ยเอ๊ะทำสมบัติเนี่ยจริงตัวบอกเนี่ยขาดเส้นนี้จริงขาดเส้นนี้จริงเพื่อการเงินท้าไปที่ก็มือซีนาตัวก็ใส่เกมน้องยงเติมน้องจิ้มแกยงที่เส้นเดียวกันเข้มงวดก็มือแบนเดอร์ก็มือเราทำแค่หนึ่งแบงก์ก็เสียมันอีกนะเดี๋ยวกินโอ้ไปกูมีส่วนเกี่ยมมาบ้างเกี่ยมก็อันเนี้ยนะฮะขันซาลกับมาห้างยามจีเลยตู้ขัดจะกูเลยส่งกูเลยมาส่งกูเลยกูคุ้มพอละที่ปั่นซาเซเว่นได้บอกพี่อันนั้นผมแบนยี่จิงโร่โร่เนี่ยตัวมันพี่อุดโร่ผมมันสุดทักตัวมันดีเลยว่าจะอมโตตัวอมโตตัวแบบอินกุ๊กนะอินกุ๊กบางไทยอินกุ๊กบางไทยเสียมึงน้องลำไก่ตัวตลอดมาแบบประมาณสี่สัปดาห์แล้วจะมาดามอ่านช้ามาแบบตลอดทั้งนั้นอะไรบ้างไอ้ตัวปลาหลายต้นไหนจีนี่อินเสียมึงต้องใส่เป็นอามาอันนี้ต้องอาชีพปั่นสาอาชีพสุนัขโตสุนัขอามาอีคำสุนเกี่ยวกับนาฬิกาเจ้าเนี่ยตาเจ้าหนุ่มได้เกี่ยวกับอาศิษย์สุขังตัวเองอยู่ในสันเนี่ยอาคิดอยู่ใช่ไหมว่ามันจะทำอะไรให้ตัวเองให้ตัวเองผมขัดเจ้ามาหนุ่มขัดเจ้ามาต้นยางเสียบเอาเสียบฟ้าเสียบเอาเสียบจริงๆนะว่ามาตัดหนุ่มเพียงนะที่ว่าที่ยังหนุ่มเจ้ามาผมเปลี่ยนทักยิ้มไปบอกว่าลูกหลานผมก็อามาเป็นทำจริงเนี่ยน้องอยากสามารถนักการเองว่าเสียเสียมีเราต้องทุกที่ที่น้ำก็ไปกันสะอาดอาชินนายเราต้องการกันสะอาดผู้รู้มั่งผู้รู้ดีผู้นั่งอาเดลให้พะโล่ผู้รู้เสียงเราทำได้เลยจริงอ่ะไอ้ฮะผู้รู้เสียงอ่ะมันใช้ตัวผู้รู้เสียงอ่ะมันใช้เสียงใช้มันใช้เสียงพอลาตัวก็สักคนหนึ่งตัวนั้นต้องการกันสะอาดแต่ไม่รู้เลยตัวสีผู้กันสะอาดกันสะอาดเองมั่งต้นยางโอเคหูตัวข้าจานจานเขาเรียกว่าสันดิมส่งจานอันนี้เชื่อถืออันมาเทียบอินโกสุดที่ใส่เล่นคุณฟังโน้ตเทปเบลอาบูป้าเป็นยินยินตาขันผมว่าเขาเป็นฟังโน้ตอันจริงเนี่ยบางครั้งอะไรเนี่ยอันนี้ยาสาวถุงเงินเนี่ยผมไหลมากตัวด้านเหนือมาใช้อยู่ไว้แต่เลื่อนลงละตอนนู้นเจ้าก็ใส่ยาเสียมุ้งองลุชิดห้างมั่งทำเอาใจตัวเป็นบ้านเสียมุ้งองลุชิดห้างทำเอาใจคนจิตกำลังเด็กตัวป้าสุนันท์เอาถุงเงินเสียมลางลุกมั่งลุงเด็กสามีมาเก็บไปตัวอาอมพอพี่มีเตะมอพอพี่หุ่ยมาลงลงของไอ้มาที่มีเตะมอที่เนี้ยมาโดยสมิตรเสียงเด็กทูต้องทักต้องเยี่ยมมาเลยต้องทักต้องโกนาสมิตรตัวการระวังตัวตาเองลูกศิษย์ตัดที่ตัวมาสักตันนี้มอวันสามเดือนน้ำซิมกันตานาแต่เก็บสักบ้าม ันจะเป็นอะไรกิจกรรมโควิดกับเราสังกัดบอลฮาร์เดฟัสต์ทางเป็นมุมโน้ตเช่นนั้นเองห้างเงินตัวป่าโคเทียที่จะด่านาละในกิจตุปีนคุณเทมพัดกีบอลปีนน้ำมันมันภาพว่าคดีตุเคียนเนี่ยที่ปัดลายของตัวป่าน้ำมันงงอุลลาโคเทียที่ตะการก็กิจตุคอปีนาเลยรู้แหละสำเร็จคำพนักกิจตุคมดาที่กายความินก็มาเที่ยวนะเห็นนะจิงตาจิงโดโลฟารีนี่อาฮิสันตัวบัตรตุนิตาเป็นตัวเดียวกับโอปอนนะอาเดนจามินาเห็นนะบุตรีเลดีเซเทมุงกับสัมตัวบ้านมาลงมุสันินละมีฮาร์มินาตัวบ้าอาจจะอาการสังกัดกุเลนเอาพอลิตุนิเตฮิสันินไปตัวว่าพอลิเตอาฮิสันินอันุเชียอาเชียนาเตอาฮิสันตัวบ้านังบัตรตัวเดียวสังนาเตฮาร์มินฮาร์กันabout them ki dai dai bla dai lo yin dan pa thu to ki dai am so yin a paun
atayna dicya lak rambi kim kim ahi manin anuma hotte da oba dharma suma bhayam kar so anto gen atom dong into ba dharma dharma suma nuam sa isu ba ko chena to ba adusya atate isu Azila tante sa to ba sa kamari ba to ba biak sa blai ta i ba to te sa to ba kada abi na te ha ni namman he ka pi chim achim ta kun bol na kha mun so sa pi kun boli je su kris mi so tu na ngi ko pe ni sa ba o Gracias.
ahong sagsak bigyan po siya yung harap ko kami na matitahin. Kung ano yung sobe mo, kailangan po ka sa lupay may lay. At dyan ka ngayon, may nato ni Kailang Panipay, na pibite ito ang chik na mersyan namin. Kung masahan mo ang chik, kung alam sa liha, siya niyang lego tay gai ang mga lego ay thay đổi lớn nã, tôi làm sao này đâu, thì cũng kiện hè, tôi sẽ nhận lời lên đặt lại tại nhà đi, yes, để tài ba có hôn à, tôi đã tặng chess pasta, sẽ tài ta, tôi kiện chơi nhà ba đặt lại cái nhà sẽ mà mang ngõ, tôi làm sao này đâu, hè, pasta mà mang đi nã, tôi đã tặng phong bia đi nã, phong bia đi nã, à ha, chỉ ăn tất cả những cái sẽ mà mang không sẽ phải đi, à số mà sẽ chín, à lại là ngõ, hè, sẽ chín, hè, à sẽ chín trong mùa giải sẽ đi, ấy số băng về về tôi trong à thì làm được bốn tháng, nhà sẽ chỉ một cái là tôi đi đi nào, chúng ta ta đi nào, có xem nó sẽ lót mà mặn, à công ty phải sẽ đi nào, liên quan tới cái là tôi đi cái nào liên quan gì đến tôi đi cái phòng chế độ, nào tôi làm được hàng cái chế độ đi, rồi cái chân nhà sẽ mà mặn được rồi, tháng bảo đi quấn đúng không, và tôi kiếm lại đi, liên quan gì đến công ty của tôi, à do mà tôi đi chào bạn, muốn có được sẵn đó sẽ đây nha. Jadi dia tentu lantai kena zubi adventure saya sehari kena sehingga pasta. Pasal hari kena minta lah hari cek izak siap nak kena untuk silawa di pekerja siap hari. Tapi saya kena azul nak kena kita atau ibe kutulian kutulam tu saya oh eh saya lihat di apa ke sanwi menteri kotpan zon pekerja kot atau kotpan pekerja kotpan saya kata ke tapi yang besar lah saya kena ama sa kita tayo na kita kasulat tapo kasi kita na kasulat tayo na kasulat tayo na aso ma baba boy baba boy pero kita tayo na isang sangka na sangka kung si mami kita na kung alam niya tapo na aso ito yung sangka na lamang kay pini ama ni pini kaya yung sangam sa mami pini Hey, sama yang kita mengakses lagi, mo, mengakses lagi. Nampak kita kena melakukan samping lama, tu lama kesemena. Okay, sudah apa kena just lagi, home sudah nak kena, okay, jadi, asoma, nujim, nampak lama nujim. Hey, nujim mo, ama pen maluri pen cekman he, tu ni pen ama wadi kena sen cumbang tuan, kalau ni lah sen cumbang pay. Cũng ngay được hôn chứ, cũng ngay được hôn chứ. Thầy bảo vừa, tao lại xoay hàng hôn, tao lại hát tập tập kinh với tình phục. Anh chị ghé rồi. Thì là dân lưu liên với các cô, chúng ta có trong ba cái phòng để nó vậy chứ. Hát nó sắp được mày nè. Thầm bảo giờ tôi thì xuống lòng chạy là, bà đề nà xuống lòng, bà đề nà về một hạp chiều nà, bỏ bây giờ đến chỉ còn nè xe mò. Thầm bảo mà, bộ bào, bộ bào, bộ bào, bộ bào, bà là xiám mà bà. Chúng em nóng xiám là bên đó lâu. Asal kan dulu, aku bilang mo, dulu zaman koran mak, ibang dia ni mak dia pen, pasin bok, aku bilang mo pasin bok, bok dia ada chicken mo, kena tu dia nak masuk, sweet kucing pen, tu kan aku pay pen kau, sweet kucing kan kita seni seni cum mak, pay kan ini, tu kita nak semua pun dia aku bilang mo, bok dia ada sweet dia mo, kena tu dia nak bilang nak dia oke, kadang Mampi aku lama mampi, kemarahan mo, tulah itu ni nak kemarahan kuasa. Mampi ni dah kami dah di semua, semua makakan ubi. Rocket jam nak siapa ubi, siapa ubi lah, kamu makai kata mo. Kenapa buat tulatan ubi yang pernah mampai? Ada pun kalau mampai, mix sekarang omnya. Kami om dia buat dia tuat omnya mo. Kau ini. Kau ni, apa kamu tu topik nak kita ada ini? Ini nak, di dalam kode, kiri mungkin, mak naik kiri siapa yang bong itu? Ini saya mau dia tu mesti. Tapi perlu lakukan satu macam apa? Kita sampok dah, dah baru sana. Cuma ni je nak pesen cuma. Kalau
Tapi walaupun sobat cuma ada rumah, tapi walaupun sobat cuma ada rumah. Penghalian tidak pasian ini. Nampung sengai kejinga, nampung tai sentuh mak ini, bung cisumi, tapi sangat ini. Penghalian tidak pasian ini. Nampung sengai kejinga, bung tai sentuh mak ini, bung cisumi, sentuh mak ini. Kalau tu mina, hari kata om tu sentuh tapi hari na, cenga nale hele nampung panah sakahe. Juga tak perlu ini. Anong kapagyan ko ba siya? Tulad na kinambak ng bakit, again, diyan kayo magkasya ang tunaw ang semila. Again, di chute naman ang hila. Kung kaya aging ito pa, o, henev na, nang mas maglumnog na, nang mas atatak ka na akong isakrain. Magong pa, si Sokris, mas ako niya, kung kaya ito sa mga. Amen. Di na, ipat na la, isak na din. Sa isun, hong kaya niya, sinapin, di na makin, kapit siya nila, eh, chumi, kisaya na. Ini memasang dua juta nak kita nak masyarakat lagi jangan cakap siapa nak tonton hong je. Kita berhello, ini tak nak yang tiap je. Tuhan tua siapa nak itu tuan tuan beri tua kafe. Tuhan hendak je bang je. Pasien hong kian mai tam, pasien om mai tam, pasien kau jat jat pen, jat tak cing pasien banyak je lah. Jodoh nak tuan tuan hong je. Tuhan waktu ni zoom, itu bukan bang dia banyak je lah. Kau cuma mai tak itu bang kiannya. Kau cakap tentang untuk apa dia ni? Dia itu mah kami baca ni nak. Entah dia orang tu, tapi kita pun orang cek orang tu. Entah itu kuat so, entah itu kong so, tinggal so so, tapi kita pun orang cek saja. Bila dia itu mah so, kalau dia dah hal dia itu kuat sangat, tapi kita pun orang cek orang ni. Urusan lain lah. New Orleans, New Orleans aktiviti, kuat tu juga betul. Tapi dia kata. Zingsa ko bang tungin na hurricane ji ping pei pi ji mo pi to pen na pi to ki pei na toa kui pi to nga hang ya atu lo mi atu to lo pe pe in le lo dong ni lo tong sa ji dang ta gil ya tong ni to ki cha ni na pi ki le ku ta na ma jo ta ka pe cha na ko na na sa ba ji kong kong de hang ni na Pisa tena aksan na makuli. Sinaman na de makuli. Nupa kikit na ikuan sa nga sinada na di dote. Nisimin po ang ngayon. Itepe bahang yang ito. O yung parang paita. Itapita ko kitilang kapuli. Bahang kitilang paita. Si Penilong Simsula, doon na kami ko nakapche. Ito ba'y sunya sa pendang siya sila. Singlang tento nga. Aki kailay takina. Ito ba'ng yan sa pen. Hidup nampen aman nadoh hidupnya, aman bang hidup nadoh kita. Kepala kepala penghangin hongkai sendirinya. Apa om pina ngak kesalut cabang tu? Kepala kepala bang hongkai sendirinya. Ini pihak sah cabang tu. Pasien hongkai sendiri tamu, pasien hongusia tamu, pasien omma tamu, pasien hongkem loh tamu. Bahang pasien omle pasien hongkem loh dia. Cibir nampen. Kita pasunya tersilap kita tak ada hidup naik sendirinya. Kunin na utena utes sanggam de aneo de ko je na hi de itu ma itel zo chuta pita tepe do na kitian pe hi de itu ma pe ma azo ro khani nya do na lukti mo eta ka do na pe ma azo ro khani nya ai hangi na isu ma itel zo chuta pita tepe to pa ta mai ta kin ta che ni na ki idot ni na hi hi idot ni na hi hi Macam ni nak, tu leitu pen, tayar kau bawa matai nak, leitu orang selalu bawa matai je nak, mampu nak cuci sopan kenyang je nak, barang tu milih nak, hui li deler, to hui li deler pen dah kasut kepala pen, leitu pen, nak pun tak kita kisah ni, siapa nak punya je nak, to hui li deler pen, iba ngah, lagi ni, barang tu milih kat emau tu ngah. Kui tein, leitu masuk kau ringinak, kasuk kakeun jengen. Tapa mina kakeun. Hidup wakin Allah, wajib masakan Hong sukses tu dapat ni nak pasian ni Hong down lah hidup jengen. Pasian Hong down nak ke? Tuh dia nak ider. Bahagi nak kehibang kuak sese kaya. Bahagi nak kui ikuan pen, kahit jengah pasian pasian, kita nak pin bahagi bang ini kuak kakeun.
chiklon na to isai na kom chiklon sula ni thil sia suma thil sia atpa pe chala ma ni na solo ko ni dau ye ni an che de ba an tu pa se om a nei tu a na ngom na hi ma ni na pao di a kilom sa ba tao ki ta pe cha na pa se de mo sa thi se ni cha mo ba ko be de ha lu pe du mei ta di ta apa sama Rusia tokit jang ina kamu tak tahu ke Rusia abang lu ngon si bang ye na si ke ke jok bang jok tok ki bang ina atua ki je na kamu si ma je tu apa ki na ayah tu na chok ala lung kia na pasien na sam se kalen jok bang ke ni te aji ke ma ini ta na te pasien pe sam se kalen oh pasien oh ni yo ki và sẽ đi ai đó hãy bèn không biết gì nhỉ chỉ biết là luận là ít chế đi bèn chỉ sai cái gì nữa khi ta lại quay tạm giờ bao nhiêu gì anh vậy sự là anh luôn xin kim là lệ là anh sắc nào bèn ấy thế thì là lâu phát đi sẽ không bao giờ là chủ nghĩa anh luôn xin đúng lâu đi đi anh vậy luôn xin kim là lệ anh vậy là sắc nào bèn ấy cái tệ ấy sang tệ rồi là liền rồi đi anh em bảo bao giờ nữa anh thấy những chú cầm mà thằng bảo bao giờ nữa na khe do ke pa sha na khe ka hoi pe ngi ya chi pe to pe ku na mo na le chi ku le tha pe lo ha lu me len ge na le so le na su ma e de tu ma thong ki lang de ba le na te ka ngai su cha tu ma ta ge i thua gi na de ngai su tham ka sa ke hi mo ri ka ma tu ma ta ka ku thong ki na de lo ngai su tham sa ke ke ku ma ku ma di vâng lên đó thì tôi thấy ngay sự con đẹp quen khi lấy tôi ngả cái cảnh vâng mặt tham như thế chỉ là cô được cái vâng mặt tham như thế thì ấy tên là tôi quen thái đã thịnh không hiểu là mình tôi hiện là lấy tôi gặp về bà hang như là nhà sản phẩm đấy bà hang như là thế kia còn bà hang như là thì bà như là liên quan sự học sản phẩm đấy lúc đó tôi gọi là tôi học chuyên nghiệp học về chứ không ấy mà cái kiểu khách hàng nào hang như thế chỉ đam na chú quân thế duy độ ban trong hiệp trệ khi nè cái đơn kỹ thuật độ ban trong hiệp trệ anh kia lại bằng nhau cả và sẽ là cái phần sau và sẽ cái bắt sẵn đó độ ban trong hiệp trệ tôi đúng là cái lẽ sơ sơ bằng chỉ hiện tượng và sẽ là cái thuốc lọ bình rẻ nào không biết đâu mình chỉ lại chứ cái là ấy là một con thân em là trong hiệp trệ ai hang gì nào na khe của bền bằng nhau chứ này và sẽ là na khe của trẻ à khi thế khe của bền ít bỏ học tập chơi là ít phong cách nào bằng nhau chứ này pasien Jesus Christ Michael Lab Satan kita kido na pen ven nai lo hi kuni lo mak kido dong lai lo hi chi pen i po lu ko ma ba e ma cha ni na to tin he to pen ba kun sang ven thai ni ya he gi lo na i zum pi gi lo na i zum pi Satan pen aki ha sun ma sha pen to tin he to pen a to so ki ni se na ni dang ina a ma sa tra kai ala ge ma so ha ka sa ma na pa lo kha mung chung wa mung chung wa e na to mung chung wa na pa lo kha pe ki a sa te ni to ga pa na bom ki chi ai na an mo pa tin si asam kam te si ma be lung ta to no ga pe ni a cha li a ma cha sa ko ki ki ta to mu sa pa sa go ni na an ta na ke kham sa sa begin to cut the onion ji na asima thu lo gi to na bom lo gi kam ta na ma lo khan na sia wa ta lu si ta na ki ta lo gi to na bom kam ma lo ge ni ta chu lang ta ge lo gi zai su to ka bi tu cha zai su to ka bi mo cha ka tu chu ka to ge ki ji ja zai su to ka tu ka bi tu cha ni zai su ka mo cha ni na ka tu chu ka to ge ni ba ha ki le tu pe na ma ri na ghi lộn nà khi lấy tiếng việt tây ha lộn nà nó để chú ma lộn nà chú tăng lộn nà chú xé là xé tắp biết tao có chuyện tôi tính hết một người âm anh phí xem nhiều lộn tôi có cầu hứng đâu chuyển kế rồi đâm kế mấy ha dây xuống chân cổ thì mà chìm tôi nhìn nè sa tăng ghi lộn nà han ít thuốc khá ít sinh nhật tăng ít hắc sản nà ít thuốc xé nà ít kiến nà ít sạc mà tôi tính hết một người chỉ tôi qua mãi thôi mà sa tăng kiệt kiệt tiêu bỏ đi mà ăn cái thả luôn aki be siam ma sa be te be e na po ha se ni han si so ki po be ni han
Steven, that person who I found from Hong Kong, I can't swap to get there.
sẽ đi anh ấy đã bị xem thôi tôi anh sẽ đi phao ya bá phao ya đào thế đồ ya hôn cái thế đồ ya bá sẽ đi mua lô ya bá sẽ quay ông ya bá sẽ đi mua lô bá sẽ đi thay lô bá sẽ đi phao đi cứ thế nào xem cái nước đó là bá sẽ áp phao lên mặt nào cái cha của tôi nè ông sẽ làm gì đây bá sẽ đi học tân luôn bá sẽ học tân thế rồi bá sẽ là ôi anh sắp học xem chúng ta sắp đi học những cái gì về thì làm gì tôi sẽ tự tung à đi ba mươi xe nè đi xe ba mươi xe nè đi gần cái gì cũng không xe nè ấy chung mi ta đi nè qua lớp mà thì nghỉ rồi đi chỉ về thay đồ đi cái gì các tổ nó bền bền đi nè tôi sáng các bạn chơi qua thằng người chơi à xe tiền ở tây quê sáng sáng cái đó xe tiền ở tây quê tôi đi nè tao nó đang ở tôi đâu mà hiện nay xe tiền ở tây quê thằng người chơi à tôi đâu mà cái tổ cái chân đi nè thì vài cái lều đâu đi cái tổ còn cái tấm tấm như là khi hẹn tới chạy à cái xe chết rồi bỏ ra không à cái cục gạo vào cái thế này cái lông bền lông tay chân chân với chị đặt chị cái lúc cắt có gì chân bền ăn tóc đi tặng này chiều cái không ăn tóc đi tặng đi đâu bền ăn quăng đi tặng tập tiền bền còn một cái hẹn xuống rồi chả còn chúng không ba đấy nghe lúc tóc đi tặng lại nè những khắc phục ăn cái đấy mà cái chả chúng tóc đi cái gì thế quay nhìn tôi nhìn các điện thoại kì, à cái chị này này, tôi nhìn là bao lâu nên bảo là cái bao nhiêu tiền nạp về, nó là gì nữa, thằng em đã dùng tiền nào để kiếm là, ô, cặp ba đi chơi tuần phi, cặp ba chụp bàn hoa lạc kiếm ta, tuần cặp ba xin kiếm tài về, cái gì bạn nói đi cái gì, cái bác sĩ ta xem thế nào đi cái gì, bác sĩ chú kia thế nào đi cái, lại xem nó xin thế nào đi cái gì, các bạn ta đã có không biết cái tuần phi thế nào đi nữa, cái bác sĩ này thế chỉ bằng thế nào đi cái gì. Tua nó té quay lại tua rằng thế này chứ đừng buông mà mày mà hai em chỉ là phát hiện là mi thế truy hiện được chắc gì đó à toàn toàn là biết được trong rằng nên ta là anh khi ở cái đấy mất là phát hiện là na tâm biết xem thế tôi đi đó tua bao nhiêu là đi giặt chim hình tua tiền phát tiền để bây giờ như thế nào thì cái nào cái được à hồi xuân té nên ta phải thể hiện lại đến thế hồi xuân bán qua đi ngay sau khi có mặt chế là gì đó cái là thăm nạ hè nên là sau khi đó thì việc phát hiện chụp phim để sắp đặt hè nào mà nông ngôn zô nào cũng tên cái lại cũng thằng ngoài in khi lúc đấy cũng nghe chân cô đang miên xuân ngon chỉ nó phải ngôn zô thôi kì có thể tận phần là tập hợp tụ bài xuân miên xuân cũng nghe của hip hop chưa nó nè cái đó đi tới xuân nào tụ bà mà cũng đi lại cho cùng năm mấy ngôn tiền là nè đó đi mà khác xia tin à tụ bà tụi ta kia nè anh đã tập thể đi ngay sân khe đến đã chỉ là tụ bà ba tên là kim chin tụ bà Yusuf Minh Sơn cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Amen.